Hai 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 para sahabat-sahabat dan para fan-fan berat dari artis cantik Amanda Manopo dimanapun berada, semoga selalu berpikir positif dan tentunya selalu dalam lindungan Tuhan ya guys. Dan kali ini Mimin pun kembali dengan berita terbaru dan terupdate nih tentang sang artis cantik Amanda Manopo yang kembali ramai diperbincangkan oleh berbagai warganet akan cuitan Amanda Manopo yang begitu sangat aktif di Twitter ya guys. Amanda Manopo pun menuliskan begitu banyak cuitannya di dalam Twitter. Salah satunya Amanda Manopo mengatakan pura-pura nggak tahu aja, mau ngeliat sebagaimana dia jagonya memainkan drama. Dan selain itu Amanda Manopo pun menuliskan sudah mengalami kehilangan yang perih, nangis pun sekarang sudah tidak bisa lagi. Jadi mau siapapun atau apapun yang datang dan pergi, aku hanya menyimpan rasa seakan Amanda Manopo terlupakan akan sosok yang selama ini dia cintai dan meninggalkannya, menyakitinya berulang kali ya guys. Sungguh sangat miris sekali dan tentunya sangat dalam sekali ungkapan dari Amanda Manopo ini. Dan tentunya akan unggahan dari Amanda Manopo tentunya ramai dikomentari oleh berbagai warganet. Ada yang mengatakan Amanda Manopo sedang dirundung pilu, ada pula yang mengatakan Amanda Manopo lagi gabut tuh atau lagi galau, ucap dari warganet. Nah guys, jadi bagaimana menurut kalian? Silahkan tuliskan komentarnya di bawah ya. Sekian berita kali ini, terima kasih dan sampai jumpa kembali.